Ulang tahun ke-17 Kota Bontang disambut sukacita semua kalangan, tidak terkecuali mantan wali kota Bontang, Andi Sofian Hasdam. Politisi berlatar belakang dokter ini begitu gembira dan semangat menghadiri serangkaian acara perayaan hari jadi Kota Bontang, Rabu 12 Oktober kemarin. Sejak pagi, mantan wali kota Bontang dua periode ini terlihat mengikuti upacara hingga syukuran. Saat didaulat menyampaikan sambutan, Sofian Hasdam mengutarakan rasa terharu sekaligus bahagia karena masih bisa menyaksikan ulang tahun kota yang dia bangun sejak awal hingga sekarang didampingi istrinya, Neni Murnaini. Saya kira kadang-kadang terharu melihat perkembangan Kota Bontang. Bontang masa lalu itulah potretnya Kota Bontang. Rumah sakit umum kita seperti itu, pasar kita seperti itu, kantor wali kota kita di kantor wali kota yang lama, sekolah-sekolah kita sangat sederhana. Sebelum menutup sambutannya, Sofian Hasdam membacakan puisi sebagai kado ulang tahun Bontang yang ke-17. Di garis khatulistiwa ini, di pesisir Selat Makassar, sebuah kota kecil yang namanya Bontang. 17 tahun perjalananmu menyusuri liku-liku dinamika pembangunan, kadang suka dan kadang duka. Bontangku, usiamu masih remaja, namun prestasimu begitu banyak, bahkan engkau telah mampu sejajar dengan kota-kota yang lebih tua darimu. Bontangku, engkau punya prestasi, engkau punya industri gas, engkau punya industri pupuk, namun ingatlah sunnatullah bahwa sumber daya alam gas pasti habis. Kotaku tercinta, ketika sumber daya alam telah habis, engkau harus tetap mampu untuk melangkah, ditopang oleh wargamu yang telah cerdas karena komitmenmu terhadap pendidikan. Lanjutkan komitmen membangun smart city, green city, creative city, dan kami siap mengawalmu karena setiap langkahmu adalah untuk kepentingan masyarakat kota. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian Expos Kaltim melaporkan.